Tuir planu, Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan, ka ACCTO, sei kontinua realiza jogu amizade futeból U40 entre komunidade australianu no Timor-Leste iha fulan Abríl tinan ne'e, ho objetivu atu hametin liután fraternidade entre nasaun rua nian, aleinde fó mós oportunidade ba komunidade sira ne'ebé gosta atividade futeból atu hatudu sira-nia prestasaun. Prezidente Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan, Kathleen Gonçalves, esplika, jogu kompetisaun ne'e atu kontinua de'it atividade desportivu sira ne'ebé iha tinan kotuk realiza ona, hodi realiza fila fali iha tinan ne'e, nune'e bele fó oportunidade ba komunidade sira ne'ebé gosta futeból atu hatudu sira-nia talentu. Sin, husi ACCTO, Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan, ami espera katak atividades ida-ne'e hanesan kontinuasaun ida. Tinan kotuk ita depois hala'o tiha jogu amizade ne'e, ita-nia maluk sira fila fali ba Austrália, sira hotu kontente tebetebes, sira husu kedas para tinan ida-ne'e ita kontinua hala'o atividades hanesan. I tinan ida-ne'e komu atividades mós lubuk ida iha fim do ano, nune'e ami hadi'a fali ba Abríl, tempu Páskua. Daudaun ami prepara hela ona ekipa tolu husi Timor-Leste para atu hasoru mós ho ekipa mai husi Austrália. Ne'e marka ona ba iha loron dia 5 de abril, dia 8 de abril i no mós dia 11. Hanesan ita atividade sira-ne'e para atu ita-nia amizade, ita-nia fraternidade entre ita ho ita-nia maluk sira husi rai-li'ur. Desportivu ne'e hanesan objetivu ida, hanesan atividade sira-ne'e sai hanesan ami-nia iha ACCTO para atu organiza entre ita-nia, para dezenvolve ita-nia desportivu. Mai fali ami iha hanoin tinan oin, iha Janeiru, para atu organiza maluk feto sira bele mai mós hala'o jogu basketeból ka badminton. Ida-ne'e maka ami ho sira iha Austrália daudaun ko'alia hela. Ita haree took tempu to'os karik bele. Para ita mós kona-ba soka, futeból, ita bele tinan oin mai mós haree fali grupu seluk tan fali. Iha Timor-Leste ne'e ita hobi maka ida-ne'e, soka, i ita iha ekipa ne'e lubuk ida, ha'u hatene, ekipa, mas agora ami fokus liu iha ekipa ida 45 to'o leten. Mai fali ita bele, ami iha ko'alia mós haree fali sira joven sira-nian. Tuir planu, komisaun organizadora sei kontinua prepara mós prémiu hodi oferese ba manán-na'in sira ne'ebé sei sai kampiaun iha jogu kompetisaun ne'e rasik. Fó hanoin fali katak atividade desportivu ne'e Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan ka ACCTO realiza ona kada tinan hodi promove talentu futeból sira. David Gonçalves, GMN.